Мин оҕо эрдэхпиттэн олус кинигэни сөбүлээн умсугуйан ааҕааччыбын. Саха, нуучча, омук да классиктарын кинигэлэрин олус-олус умсугуйан интэриэһиргээн ааҕарым. Уонна хоһоон суруйарга кытта холонон көрөрүм. Онон бүгүн мин кылгас-кылгастык сөбүлээн ааҕар кинигэлэрбин билиһиннэриэм. Бу кэлин сөбүлээн аахпыт кинигэм Бенджамин Карсон Хас да кинигэлээх «Широко мысли» уонна бу «У тебя есть мозг» диэн. Бу тоҕо «У тебя есть мозг» диэн. Кини булаана олоҕун тухары бу олоҕун кэпсээнэ кинигэҕэ хас да кинигэлээх ону ол, ол бу кинигэлэргэ кини олоҕун кэпсээнэ киирбит. Кини бэйэтэ хирург. Кини араас Дьон били мэйиитин мэйиитин дөлбү хайаатаҕа били операция бөҕөтүн оҥордоҕо дьэ онон былаана бу киһи киһиттэн мэйиититтэн өйүттэн санаатыттан наһаа элбэх тутулуктаах диэн санаан туран киһи бастаан тугу эмитэ гынарын гыныан иннинэ былааны куруутун токкуй уонна өй бас билиэхтээх эбит. Улахан эрэ ааҕааччыга буолбакка, бу улаатан эрэр оҕолорго наһаа сөптөөх кинигэ диэммин бу маны эмиэ суолта биэрэммин бу гына аахпыппын, сөбүлээн аахпыппын билиһиннэрэбин. Сэбиэскэй суруйааччылартан диэххэ сөп. Аха, бу Чингиз Айтматов «Когда падают горы» диэн «Вечная невеста» диэн кинигэтин бу ааҕан турабын эмиэ олус умсугуйан Чингиз Тарикулович Айтматовы мин олус сөбүлүүбүн. Кини хас биирдии ааҕааччыга тугун диэххэ хас биирдии ааҕааччы кини бэйэтэ көрөн олорорун курдук суруйар. Бу илиибэр историческай романы тутан олоробун. Маны мин олус диэн долгуйан туран аахпытым. Уонна бу манна сахабыт культурата, сахабыт ис дириҥ хоһоонноох ис дириҥ хоһоонноох айымньы диэммин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Саха тыыннаах, саха тыллаах, уус-уран тыллаах. Онон олус сэргээн тураммын мин аахпытым. Уонна ааҕын диэн сүбэлиибин. Ааҕар киһи чахчы элбэх билиилээх, элбэх көрүүлээх буолар. Онон элбэхтэ ааҕын, элбэхтэ билин диэхпин баҕарабын.